ja soovisaade on siin lõppu sirgele jõudnud, tõepoolest tervitsin palju, üks liike lugu mahub vaid veel. Palju jaksu ja kainet mõistust, soov tuleb seoses 14. pulma aastapäevaga ja Veljo tervitab siis ja rõõmu sulle laul võiks kõlada. Talvi tervitab sõpru Margust, Arnet Raivat, Asat ja Andrust, siis tervitusi veel Marguselt ja suht sama seltskond. Talvi, Aasa, Raiva, Arne, Andrus, Maarja, Liisa ja siin on päris mitu soovilugu kirjas, teine kord. Kreete kirjutab, tere armas Elmari pere, otsin lugu Raid Liiveri ehk Ritsi esituses, miks sa vaikid? No nii. Elmari stuudio, tervitan teid ja Eliiset, Netit ja Katret ja Jaagup on selle kirja saatnud. Nüüd saadakse meile uus lugu, last alla. Muusikala toimetaja juba toimetab siin, Heleri kirjutab. Tervitan elektrihuvilisi Timot, Andret ja Marekit. Ilusat suve jätku. Tervitame sünnipäeva puhul Andres Ainjärve kõikide soovide ja unistuste täitumist ka järgnevatel aastatel, sest õnn on alati seal, kus oled sina. Tervitavad õde Helgi Kohilast, õe pojad Meelis Andreas. Palju õnne sünnipäevaks. Ja veel kord Andres Ainjärve tervitatakse, ja see on täpselt sama tekstiga kiri. Kaisa kiri kõlab nii, õnnitan oma väikest õhkes sirtsu sünnipäeva puhul ja kas nüüd on tänased tervitsel vist kõik loetud? Tundub küll, teen viimase kliki ja panen käima tänase soovika viimase loo, see on Peeter Toomalt, põgenev vabalaps, seda lugu tahtis kuulata Mart. Minu poolt kena õhtud, kohtume homme. Üle kõige on maailmal vaja. Mõeldagi püüdjate paelust, kuid püüdjail on vaja just vaba last. Põgene vaba laps, see on ainus võimalus. Põgene vaba laps, vii peitu maailma vabadus. Kuni veel sa vähegi suudad, kuni veel sa vähegi loodad, vähegi hoolid. Põgene vaba laps, vägivalt armastab vabadust. Võita ja vallutada, vägivald igatseb vabadust, enda najale kallutada, vägivald armastab vabadust, põgene vaba laps. Põgene vaba laps, see on ainus võimalus, põgene vaba laps. Vii peitu maailma vabadus, kuni veel sa vähegi suudad, kuni veel sa vähegi loodad, vähegi hoolid. Midagi pole kuulnud heast ega kurjast, ei heast ega kurjast. Ega viitsi mõeldagi püüdjate paelust, kuid püüdjail on vaja just vabalast.